Уа, шьыжьбзиақәа, шьыжьбзиа Аԥсынтәыла, шьыжьбзиа, бзиа избо аредакциа аусзуҩцәа. Иахьа даараӡа акрызҵазкуа мшуп ақьырсианцәа рзы, иԥшьоу, ицқьоу аԥшьаша, уи шәхашәмыршҭын иазхазҵо. Нас абра ишыжәбо еиԥш, зегь раасҭа иаарылыҳәҳәо иҟоу ауахәама, абри Анцәа изқәа аҭыԥ ахьыҟоу ауахәама ауп, уоуп иахьымҩаԥысуа ихадоу Анцәа имҵаныҳәара. Ҳара ҳгәыԥ, аԥшьаныҟәаҩцәа ргәыԥ уахь инеиуеит, уа 4-5 сааҭгьы ҳанхоит, уи нахысгьы ԥсшьара ыҟаӡам, уи нахысгьы ирацәоуп иҵегьы иԥшьоу аҭыԥқәа ҳахьырҭаауа. Ажәакала, абас иҟоуп амш, насгьы даҽазнык иацысҵарц исҭаху, ицқьоу аԥшьаша аҽны ауаҩы ихәыцрақәагьы рыцқьароуп, абзиа дазхәыцлароуп. Ицқьоу аԥшьаша иамоу аҵакы атәы уажәы дышәзалацәажәоит аб Далмаҭ. Вещей по нашей невестию их и жестосердию, яко видевшим его восста. Аԥшьаша цқьа иаанаго убриоуп, иазхәыцроуп, рыҩныҵҟала рыцқьароуп. Раԥхьа ишьҭоу аус зегьы ҳнапы иануп, избанзар, Анцәа аԥҟарақәа ҳаиҭаз еилаҳамгароуп. Ара иаҳбо зегьы, иаҳакәыршан иҟоу зегьы, зегьы аамҭалоуп ишыҟоу. Уаҩытәыҩса цәеи-жьи анышә иамаҳдоит, егьыс ауаҩыԥсы ихыҵуеит, ауаҩыԥсы иахьлеиша аҭыԥ абра аԥсҭазаараҿ дахьыҟоу убри дазхәыцроуп. Убри аҟынтә ҽазыҟаиҵароуп, аамҭа ҳаманаҵы, ауаҩытәыҩса издырӡом Анцәа ҳаниго, убри азыҳәан Анцәагьы данааиуа ауаҩытәыҩса аӡбра ианыҟаиҵогьы, убысҟан иаҳҳәоит Анцәа, абра ҳхы шԥамҩаԥаҳгеи ҳәа. Ҳаԥхьоит 12 аҩыраҿы ианыз ахәҭақәа, аҵыхәтәаны Иаса Қьырса икыдҵара днаргаанӡа. Убри, убра аҩыраҿы иануп, убри ҳарагьы ара инхо, убри ҳаԥхьар, ҳхы, ҳгәы азышьҭны ҳазхәыцыр, убра нас иаҳбоит ауаҩытәыҩса изы ихадоу, ихадам. Боже наш, слава Тебе. Богородице, спаси нас. Возмиранье моли Бога о нас. Святые, молите Бога о нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Абзиара шәзыԥшызааит, Анцәа илԥха шәыгымзааит. Анна Гәниаԥҳа, Роберт Џьопуа, Шьыжьбзиа Аԥсынтәылазы, Иерусалимынтәи.